Vana-Kariste külaselts esitleb. Ülevaade Vana-Kariste külakroonikast. Vana-Kariste on väike küla Lõuna-Eestis Halliste vallas, Viljandist umbes 40 kilomeetrit edelasuunas. Selle natuke alla 100 inimesega küla ajalugu on üpriski rikkalik. Esmakordselt on Vana-Karistet mainitud juba aastal 1534 ja siis oli koha nimeks Sääsekõrve ehk Sesenkerue küla. Hiljem tunti paika Liplapi ja Saapa ehk Saapa külana. Külale nime andnud Vana-Kariste mõis rajati 1570. aastail. Kui praegu on külategevus üsna tagasihoidlik, siis 1930. aastatel oli Vana-Karistes 13 erinevat seltsi ja ühingut. Lisaks töötasid postkontor, meieri, rahvamaja ja kool ning kolm poodi. Külas ja külaümbruses paiknesid Eestimaa suurtalud, mida tänapäeval austavalt Mulgi häärberiteks nimetatakse. Siin asus ka kuulus Kuivsaapa talu. Hiljem sai Kuivsaapa talust Saapa talu, mille viimane omanik oli Elsa Liine Blum Sapas, kes oli abielus Ernst Blumiga. Peale abiellumist 1928 investeeris Ernst rohkesti raha Saapa tallu ja muutis selle lausa mustertaluks. Elumaja oli ehitatud Halliste jõe ürguru servale. Kohalike seas väga hea mainega perekonna saatus oli aga kurb. Elsa Blum koos lastega küüditati 1941. aasta juunis Siberisse, kus ta ka suri. Saapatalu ase paikneb praegusest Vana-Karistest eemal ja Saapatalu järgi on selle koha nimi Saapaküla. Kunagine Saapatalu on mõjutanud Vana-Kariste piirkonda väga palju ja ühtlasi on selle järgi kujundatud ka Vana-Kariste küla logo. Üks oluline asutus oli Vana-Kariste kandis Liplapi aiatöö ja majapidamiskool, mis alustas tegevust juba 1910. aastal. Liplapi kool oli kaua aega ainuke selle tüübiline kool Eestis, olles teerajajaks teistele. Kooli rajaja oli preili Marie Sapas, kes pärines Saapatalust. Ei sellist küll maailmas kusagil leidu, kui Saarema heinamad juunikuöö. Märkimist väärib kindlasti ka Kävardi talu, mille elumaja on valminud 1937. aastal. Kävardi oli enne sõda isemajandav ettevõte, kus leidis tööd 7 inimest. Ajaloolises Kävardi talus oli 1946 kuni 1997 hooldekodu. Heidame pilgu selle asutuse viimaste elanike viimasele päevale selles majas. Vana-Kariste küla oli aastatel 1866 kuni 1938 Vana-Kariste valla keskuseks. Vana-Kariste külas asuv vallamaja ehitati 1892.
1940–1949 kasutati hoonet Vana-Kariste kooli internaadina. 1979. aastani paiknes majas raamatukogu ja 2005. aastani postkontor. Hoones on olnud ka Kariste kolhoosi ning Halliste sohvoosi Vana-Kariste osakonna kontor ja samuti elukorterid. Umbes 1973–1983 kasutati ka rahvamajana. 2000. aastal avati majas ka Ehe pood, mis pakkus külaelanikele ostlemisrõõmu mitmeid aastaid. Nene seisab ukse peal, lahkelt tervitab meid seal. Kadri ei pea pikka viha, tema tahab osta liha. Tarvi ammu keelita, tuulik koodi meelita. Pole midagi meil kosta, Üllar tahab korsti osta. Ütleb Silva, tulen homme, ostan suure koti homme. Kädi lemmikuks on juust, pole huvitatud muust. Krõpsud nätsud Siimule, õunad Pirnit Triinule. Siret Raido limpsi joovad, pudelid siis poodi toovad. Meelika hea meelega, limpsib jäätist keelega. Mette ei söö koolis praadi, tema tahab šokolaadi. Marko laseb jalga koolist, koest siis ostab joogipoolist. Urmas kaasa võttis raha, et meist mitte jääda maha. Õpetaja Merle Maiu ostaks hoopis sooja saiju. Maja seinal on ka mälestustahvel Vana-Kariste langenud vabadusvõitlejatele. Räägiti, et Vana-Kariste mehed olid esimeste vabadussõtta minejate hulgas. Ilmselt vanimasi külas on 2001. aastal põllumeeste poolt leitud Rootsi ajast pärit kivirist. Aga tuli enne, ma olid natukene seal pool. Uhke leid leidis koha põlluservas Hõberemmelga läheduses ja ühtlasi ka kohaliku ajalehe Sakala esikaanel. Uhkeim ja tähtsaim maja praeguses külas on 1932. aastal kohalike talupidajate rahadega ehitatud koolimaja, mis koolina tegutses 1932–1973 ja uuesti 1992–2005. Kooli esimene direktor oli Julius Hink ja viimane Merle Hüva. Vahepealsel perioodil 1973–1992 tegutses koolimajas Vana-Kariste internaatkodu. Vana-Kariste kool oli Eesti väikseim kool aastal 2004-2005. Tänasel päeval toimetab hoones mittetulundusühing Vana-Kariste külaselts. Maja on olnud küla südameks alates kooli avamisest aastal 1992. Seal on toimetanud mitmed erinevad huviringid nii noortele kui vanadele, toimunud regulaarsed jõulude ja jaanipäeva üritused ja palju muud. Vaatamegi neid üritusi natuke lähemalt ka videopildis. 1995. aasta 1. septembril avati pidulikult Vana-Kariste koolimaja Tahvel. Traditsiooniliselt algas ka kooliaasta, mis osadele õpilastele oli elu esimene. Ja ma tahaksingi anda teile kätte teie esimesed aabitsad. Ja 1997. aastal läks esimesse klassi üks õpilane. Kuigi väljas on suur suvi, on ka läbi saanud sinu uhkuse aeg.
ja nii mõnigi juba teie seast on öelnud, et õpetaja tahaks juba kangesti kooli tulla. Ja eks ole nii meie õpetajatagi. Täitsa hea meelega võiks juba koolitööga peale hakata. Aasta septembris asfalteeriti ära koolimaja ümbrus. Iga kevad toimus koolis kevadaktus, mille raames astusid ülesse õpilased erinevate etteastetega. Lisaks sai ka nautida kooliteatrit. Üle kõige on maailmal vaja üht vaba last, kes midagi pole kuulnud heast ega kurjast, ei heast ega kurjast, ega viitsi mõeldagi püüdjate paelust. Niisugus jutu. Elas korteid teppi.
Need hetked meil olid aadlike. Taad need, toa taad. Mida sa nüüd teed, kui sa teed äkki? Ei ütle, nüüd sa teed Kui püüdjail on vaja just vaba last. Põgene vaba laps, see on ainus võimalus. Põgene vaba laps. Vii peitu maailma vabadus, kuni veel sa vähegi suudad, kuni veel sa vähegi loodad, vähegi hooli. Üle kõik. Ühtlasi jagati õpilastele tunnistusi. Ja osadele lõppes sellega ka tore vana kariste koolitee. Ja sellel aastal on meil esimene vana kariste kooli õpetaja. Kooli töötamise ajal toimusid igal aastal ka toredad jõulupeod, millest said osa kõik vanakariste kandi inimesed. Õhtujuhtidena said kätt proovida ka vanakariste kooli õpilased. Nii lastel kui ka külalistel, kelle esenemisi pulgutab kellukeseid. Meeleolukaid vahepalasid pakkusid kohalikud naised erinevate etteastetega. Ka vanema generatsiooni naised ei jäänud tahaplaanile, vaid ka nemad astusid julgelt ülesse toredate esinemistega. Ja loomulikult ei jäänud kunagi tulemata ka oodatud jõuluvana. Eraldi on olnud meeleolukad jõulupidustused täiskasvanutele koos hea tantsubändi ja külanaiste vürtsikate etteastetega.
seisis metsas kännu otsas, pink oli suus ja kepp oli käes ja kutsus lapsi lugema. Kes ei kutsus lugeda korraga, see sai tukkas sugeda. See oli küsimus. Mõndadel aastatel oli koolimaja koht, kus võeti vastu ka uut aastat. Koolimaja on korduvalt pakkunud kohalikele ka teatrielamusi. Enamasti on käinud need kaasas jõuluajaga. Suuremalt jaolt olid näitlejateks kooliõpilased, aga vahel ka täiskasvanud. Viskame põgusalt pilgu peale mõnele heale etendusele. Puheta toatuhleid otsida. Ei ole kippunud juttu rääkima, kui isa telekast päevahangiseid vaatas. Peeter, me peseme oma käpad igal õhtul puhtaks, aga sina, Peeter! Koolimajas ja sellega seotult korraldati lisaks ka palju teisi erinevaid üritusi. Näiteks lasti erinevate kelguvahenditega mäest alla vastlapäevadel ja enamasti jätkus päev meeleolukalt koolimajas. Pea igal suvel peetakse Vanakaristes uhkelt ka oma küla jaanipidu. Kõrge, hei! Lapsed, lapsed, sinna minna võite nii kui liised, mit ma tõeb, hei! Lapsed, lapsed, sinna minna võite nii kui liised, mit ma tõeb, hei! Kooli taasavamise järgsel perioodil toimus kaks kooli kokkutulekut.
kuhu olid oodatud nii alates 1992. aastast koolis käinud vilistlased kui ka varasemast kooli tegutsemisajast hariduse saanud õppurid. Esimene kokkutulek leidis aset aastal 1997, kus oma kogemusi said jagada erinevad kooliga seotud põlvkonnad. Omal ajal oli Vana-Kariste kant kuulus võimas. Omal ajal oli Vana-Kariste koolgi suur kool. 100 ja rohkem õpilast, 10 ja 10 õpilast. Millalgi isegi anti selles majas mitte täielik keskharid. . 2002. aasta juunis, 70 aastat peale kooli loomist, toimus Vana-Kariste kooli teine kokkutulek. Programm oli tulvil erinevaid laulu- ja tantsuetteasteid kooli õpilastelt ja vilistlastelt. Arvasime siin vaikselt oma keskiselt. Tuleb selline pisikene külapidu. Aga tõesti on hea meel. Teid on nii palju siia täna kokku tulnud. Üheks kõvaks andiseks täitsa lõpp. Eile läks jumalast sajuks, kui läks 5 sõite ära. Õhtu jätkus muidugi korraliku simmaniga ja tugevamad tantsisid end hommikusse välja. Vana-Kariste kandis on põhilisteks tööharudeks põllumajandus ja aiandus. Varsti peale iseseisvuse taastamist alustasid Vana-Kariste mehed põlluharimisega ja on teinud seda siiani väga hästi. Ilma häbenemata ja uhkusega võivad nad oma tööd ette näidata.
Vanakaristes on ka aiandustootmine see teema, millest ei saa üle ega ümber. Ajalooliselt pole siin kandis aiandustegevusega sellisel tasemel tegeletud, kus lausa sadades tonnides köögivilja kasvatatakse. Üks vajalik uuendus külale oli ka külateede pindamine 2004. aastal, mis märgistas lõppu küla tolmavatele teedele. Kuus aastat hiljem, 2010. aastal, sõitsid tugevama kattega tee peal sõjamasinad ja küla täitus sõduritega. Vanakariste sai Kevadtorm 2010 õppuste osaks ja pakkus kohalikele palju põnevust. Vanakariste jaoks üks viimaseid samme tulevikku oli ülikiire internetiga valguskaabli paigaldamine. Paraku juurdepääs sellele on hetkel veel väga keeruline, aga lootust on, et peagi on ka Vanakariste rahval seltsimajas ja igal kodus ülikiire interneti ühendus. See oli lugu Eestimaa ääremaa külast, mis elab ja toimetab tänaselgi päeval. Filmis käisime läbi teekonna, kus 100 aastat tagasi oli külas 3 kauplust ja talumehed ehitasid koolimaja, sest lapsi oli nii palju. Tänasel päeval ei ole enam külas kooli ega poodi. Meile on jäänud vaatamata eelnevale tegusad inimesed, kes usuvad sellesse, et järgmisel 100 aasta sünnipäeval on meil Vanakariste küla tegemistest põhjust jällegi filmi vaadata. Seniks aga hoidkem lippu kõrgel ja külal elu sees. Head vabariigi aastapäeva! Eestlane olen ja eestlaseks jään, kui mind eestlaseks loodi. Eestlane olla on tukke ja hään, vabalt haarisa moodi. Ja just on ta vabalt.